Anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Kiăng thâo kơ ană ƀuôn sang Dega ta kơsem dlăng hăng tơlơi truh ƀơi ala. Anŭn mông anai kơmơi hmâo mă mĕt wa ah kâo khăp pap pih păng tơ ih hăng tơlơi tŭ čang hmang lĕ sui thun jun blan laih. Kơ tơlơi lŏn ala, kơ tơlơi hơdip, kơ tơlơi kơ bruă ngă, lu mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta, djai pơčư̆, djai pơia, lĕ djai čơkư̆ mơnă, lĕ djai čar tih, djai čar neh. Anŭn kơmơi anai lĕ mơdung đĭ, kơmơi phrâo hmâo mă ayŏng adơi ƀuôn sang, kơmơi hơ̆k mơak abih bang bruă arăng hmâo lĕ glĕ, kơ tơlơi mơit hrăm ar ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta lĕ. Mơ̆ng hlâo truh ră anai ta ƀuh glĕ kơ arăng thâo, lĕ brơi kiăng kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi čang hmang. Anŭn lĕ dŭm tơlơi ta ngă, dŭm tơlơi ta ur, dŭm tơlơi amĭ ama ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ dih lĕ arăng ƀuh tŭm klŭm. Anŭn tơlơi anai lĕ arăng kiăng ta ră anai lĕ kiăng ta thâo pơmĭn, hiư̆m pă ta mă bruă brơi thâo tŭm num, lĕ thâo git gai, thâo wai lăng lŏn čar ta pô. Anŭn hơnai ta tŭ ruah mơnuih ayŏng adơi ƀuôn sang, hơnai ah, ayŏng adơi plơi pla. Tui ta ƀuh laih, ta ƀuh lŏn čar ta pơngư ta hơnai ƀiă mơnuih đôč kơ tơlơi thâo khăp, ƀiă mơnuih đôč thâo pơlir. Yua anŭn arăng tui tui duah, tui sem dlăng ƀing ƀiă mơnuih thâo khăp thâo pơlir, arăng kiăng tŭm tơlơi ñu djă bruă, lĕ tơ git gai kơ lŏn čar wai lăng ană plơi pla Dega ta ră anai tŭ rŭng răng. Kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn tơdah ană ƀuôn sang plơi pla ta, ană tring, jring jre đe pơnar, ta ƀu hmâo gôp ôh, ta ƀu thâo pơlir ôh. Tơlơi anŭn arăng ƀu thâo tŭm brơi kơ bruă ƀuôn sang Dega ta ôh. Anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai ayŏng adơi plơi pla ah, brơi tơ ih sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă, sa tơlơi čang hmang, sa tơlơi mơgôp. Tơlơi anŭn arăng thâo tŭm brơi kơ ta pô, hăng kiă kriê lŏn čar ta pô. Lŏn čar ta hmâo rơngiă ôh. Lŏn ta pô, hma ta pô, čư̆ čan ta pô. Ră anai ta kơƀah kơ mơnuih git gai, kơƀah mơnuih wai lăng, kơƀah mơnuih thâo kơčŏ bruă. Anŭn mĕt wa. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla, mơi nao krŭ lŏn čar, mơi tui duah lŏn čar, lŏn čar ta hmâo yơh. Anŭn ha sa mơneč anai lĕ kơdrĕč anai lĕ ta ka ƀu tui ngă ôh. Anŭn rơkâo khăp pap mĕt wa, ană tring. Brơi ta thâo pơmĭn, thâo pơguă lŏ gŭ, thâo pơčông tơdruă, thâo wai lăng tơdruă. Tơlơi anŭn arăng pôl mă bruă kiăng tŭm. Ră anai mơnuih tar ƀar lŏn ala hlơi tŭm kơ bruă kơ ta. Ta ƀuh laih, abih bang bruă hơnai, yua ta, ta đaŏ, ta thâo krăn, pô hlơi git gai, wai lăng tơlơi hơdip ta. Pơ kơ bruă lŏn ala, pô hlơi ta čang. Pô anŭn yơh kiăng tŭm kơ bruă kơ ta. Samơ̆ pô anŭn ta lĕ Liên Hợp Quốc, Tổ chức Nhân quyền Thế giới, Liên Hợp Quốc, ñu prŏng kơ abih bang tòa án La Hay. Ñu prŏng abih bang tui git gai čar anai ƀơi čar adih. Samơ̆ tơdah ta ƀu thâo ôh tơlơi gum gôp, ta ƀu hmâo ôh kơ tơlơi luă gŭ, tơlơi anŭn ƀu hmâo pô hlơi kiăng tŭm kơ ta, ƀu khĭn pô hlơi kiăng tŭm khĭn kơ ta ôh. Yua hơget lĕ, tơdah arăng brơi kơ ta, ta ƀu thâo kiă kriê ôh čan ta pô. Anŭn mĕt wa ah. Yua ƀuh laih phung djuai mơnuih ră anai. Lu mơnuih tŭ čruk lan. Lu tơpul, tơ ka ƀu thâo krăn kơ ñu pô hlơi. Tơlơi anŭn mơi kiăng mơtă ră anai lĕ brơi ta hmâo pran jua hơ̆k mơak kơ thun blan anai brơi ta thâo plih. Pơtrŭn pran jua ta. Laih dơ̆ng ta tui hrăm glaĭ kơ tơlơi luă gŭ. Tơlơi anai mĕt wa. Anŭn kơ bruă lŏn čar anai lĕ ta lĕ mơ̆n. Ta pơhiăp mơ̆n anŭn ta ngă anai yơh. Mơdleh. Yua hơget lĕ, tơlơi ngă anai lĕ ñu nao hăng tơlơi luă gŭ. Tơlơi luă gŭ anai yơh, ñu nao hăng tơlơi gum gôp. Tơlơi gum gôp anai yơh, ñu nao hăng tơlơi pơlir. Tơlơi pơlir anai yơh, ñu hmâo tơlơi khăp. Hmâo tơlơi khăp anai yơh, ñu thâo jing lŏn čar. Thâo hmâo pô wai lăng. Mơ̆ tơ ñu, kơ mơi kơ Jrai, kiăng tŭ ơm pit. Pô ayŏng tha đe, djă bruă. Anŭn kah. Pô mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta đe, mơ̆ng kiăng mơi kiăng tŭ ơm pit, tŭ jum. Ayŏng anai git gai kring ñu, hăng tơlơi pơhiăp. Hăng tôm klôm wai lăng. Ăt mơ̆ sa. Đe wai lăng mơ̆, Jrai wai lăng mơ̆, Bahnar wai lăng mơ̆, Jring wai lăng mơ̆, Kơho wai lăng, Pơnông wai lăng, abih bang rĭm kwar ñu hmâo kwar ñu pĭt pĭt. Samơ̆ tơlơi anai lĕ arăng ƀuh mơnuih. Samơ̆ arăng ka ƀu thâo ƀuh ôh. Tơlơi ta luă gŭ. Yua kơ ta ƀu thâo luă gŭ, ră anai lĕ ta kơnang ta dŏ mơsĕ ta dŏ ƀơi kơ lĕ krê pơiă. Krê dŏ pơiă tlôn hơnai hiư̆m pă ta pơmĭn ƀuh pô anai hiư̆m ñu, ƀôdah pô anai hiư̆m ñu, pô anai thâo klă pô adih tơjơ̆. Lĕ ta ka ƀu lĕ hăng Yuan, dăng ta ta đing mơ̆ dăng ta pô. Yuan ñu dŏ prung nao ih Yuan mĕt wa ră anai. Ñu ƀu brơi ih gum gôp ôh. Tơlơi đaŏ ih ñu kăn brơi lơi. Ñu kơ̆t ñu lĕ ƀu djơ̆ ñu ƀu brơi ih tơlơi đaŏ ôh, ñu ƀu brơi ih gum gôp. Tơlơi đaŏ ñu brơi tơlơi đaŏ. Ñu brơi ôh. Ñu huĭ ih nao pơƀut anŭn, ih ruă ruê. Tah pơƀut kơ ñu ñu brơi, pơƀut kơ hơčăn ih anăm hiư̆m pă. Ruă ruê črông sai bruă anai, črông sai bruă adih ñu ƀu thâo hmư̆ ôh. Yua anŭn ñu hil, ñu ƀu brơi ôh. Tơlơi đaŏ, đaŏ ñu mŭt kơ ñu. Kơnơ̆ng đaŏ hă, Ơi Adai hă sa đôč, ñu huĭ ră anai lĕ huĭ ih. Pơkah phung anŭn ñu, ƀu gŭt ñu ƀu brơi ñu. Ñu kiăng tŭ păn hă ih tŭ wê ih djep drah ih nao msĕ rơtah anŭn tăm ih ñu. Đảng Cộng sản anai. Tơlơi anŭn kơ mơi mơtă, ră anai mơ̆ng anih čăt ngao trŭn ruă ruê kơ đung brơi kơ tơlơi pơhiăp ta ƀuh laih. Ayŏng adơi plơi pla arăng tôm klôm arăng thâo. 170 čar, lĕ anai arăng tơña Yuan 47, 470 čar. Tơña Yuan, kiăng thâo krăn, pô ta ană ƀôn sang người thượng pô lơi. Anŭn anai ñu ƀu thâo lĕ glĕ ră anai ñu tơpŏng kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn anai tŏ mơ̆ hrơi anai mĕt wa ah plơi pla, tơlơi kơnap ta sui laih. Tơlơi djai ta lu laih. Tơlơi rơmơn pa tơlơi tlan djăp laih, ană biă, ană čô, ană dăm, ta ngă hlŭn ta djăp jang yơh. Brơi mơ̆ng anŭn thŭn blan anai. Brơi ta thâo pơtrŭn ta pô, lŏ gŭ kơ ta pô, laih ta thâo pơlir mă bruă kơ ta pô. Ră anai. Pơdơi wĕ ta mă bruă Yuan. Mă bruă Yuan lĕ ñu kơnơ̆ng ñu brơi prăk kơ ñu pô, tơdah ta mă bruă ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Ƀu hmâo luč sa mơta kơt ôh. Tui kơ mơi hiăp anai mơguah tlam ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap prăk lơi brơi kơ mơi. Huĭ dah ayŏng adơi ta mơ̆ rơngiao, ñu thâo biă, dơr mơta kơ mơi. Sa kăk, sa su, sa hlak, mơi mơak mơ̆. Yua kơ mơi mơak, mơi mơak kơ ñu thâo hluh kơ bruă. Kơ mơi nao pơđung, mơi pơđung anai lĕ ƀu djơ̆ mơi ñik pô dih. Ñik pô anai, mơi pơđung anai lĕ pơđung pih pang bruă yua kơ Yuan tơlơi ngă sat. Brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta thâo pơmĭn. Laih ta mơi ƀuah kơ ayŏng adơi ta pô hlơi mă bruă ƀu thâo mă bruă ta mă bruă kơ Yuan nanao nanao mơi ƀuah mơ̆. Laih ayŏng adơi ta đuaĭ čar arăng ƀu lăng ană ƀôn sang plơi pla ta mơi ƀuah mơ̆. Tơlơi anŭn ayŏng adơi plơi pla mĕt wa ñu hil kơ mơi. Samơ̆ mơi hmâo pơngăt ôh yua dah pih pang bruă tơlơi anai ñu thâo. Khă dah amĭ ama ñu ka ƀu thâo ƀuh ană biă ñu ƀuh. Ñu thâo kơ mơi ngă. Ñu thâo kơ mơi mơđung. Tăp năng ama ñu ngă kơnuk kơna Yuan. Laih dơ̆ng ană ñu mă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta, ană mơ̆ biă ñu thâo. Tơlơi anŭn mơi mă bruă anai lĕ ƀu djơ̆ pơkah pôl tih, pơkah pôl anai, mơi pơkah ƀing roh ngă sat, mơi ƀu kiăng ôh. Yua anŭn mơi mơđung grăp hrơi mông. Ƀing Yuan roh anai. Mơi pơdah nanao. Roh ta hơčâo Yuan đôč. Roh ta ƀu djơ̆ Jrai, Đê, Bahnar, Kơho, Čơtiêng ôh. Roh ta hơčâo Yuan mĕt wa ah. Yua anŭn tơlơi anai lĕ hiư̆m pă lĕ. Ta ƀuh mơ̆ tơlơi anŭn. Ta ƀu thâo kơdơ̆ng ôh. Laih dơ̆ng ƀuh Yuan mă lŏn dŏ lăng hĭ, ƀuh Yuan mă krư̆ hơčâo dŏ lăng hĭ. Hơget tŭ yua ta hơdip lŏn ala. Tơl anai kơ mơi mơđung tơlơi yet lĕ anai. Rơkâo tŭm klôm mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Brơi ta ih sa pơmĭn. Pơmĭn glaĭ kơ bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă ôh. Bruă hơget ta ngă laih, ta bơni. Ta hơ̆k mơak. Bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă ôh, mông anai brơi ta hur har laih ta mơdah pih pang ta hơ̆k mơak. Tơlơi anai thŭn blan anai arăng kơñăm. Pô phŭn bruă arăng pơdah brơi kơ ta. Tơlơi dưi kơ ta pô, ƀu djơ̆ tơlơi dưi mơ̆ng Prăng mơ̆ng Mi ôh. Samơ̆ tơlơi dưi kơ ta pô ră anai arăng brơi laih kơ ta. Kơnơ̆ng ta lĕ ngă trŭn ta pô đôč. Tơlơi dưi ƀu ta hmâo yơh. Tơlơi dưi ta ƀu djơ̆ dŏ pơ Mi, dŏ pơ Prăng, dŏ pơ dih, dŏ pơ anai ôh, tơlơi dưi ƀu ta. Ta tăm tôm klôm pih pang ta sa jơlan. Sa mă tơngan bit mông anai. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ, yua dah mơ̆ng thŭn blan anai lĕ ih ƀuh 2024 laih, sui laih. Tơm pluh thŭn anai laih, ih ƀuh yơh. Ta hơdip mĕt wa. Anŭn mơ̆ tơlơi mơi mơtă anai Jrai New Free, bơni mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, dŏ čar Mi, dŏ Việt Nam, dŏ tiểu bang djăp čar Mi, Canada, Phần Lan, New Zealand, lu čar. Brơi ta ih thâo pơmĭn glaĭ, anăm pơmĭn ôh tơpul anai, ƀôdah tơpul dih, dih tơpul dih, tơlơi anŭn prung ta ih đôč. Yua ră anai mơ̆ đĭ čar, ñu ƀu hmâo nao tơlơi prung ôh. Yua hơget lĕ, tơdah ih nao tơlơi prung ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn arăng brơi pih pang Yuan, hiư̆m pă Yuan pia tổ chức nhân quyền thế giới. Yua hơget arăng pia đồng minh, yua hơget arăng pia tơpul gum gôp. Anŭn yơh, mơi mơđung tơlơi yet lĕ anai. Bơni ƀôn sang khăp ƀing rơkâo ih sem lăng. Tơdah mơi ruă ruai kâo pơtŭm nŭm ôh, rơkâo ta ih bình luận pơgŭ. Laih comment brơi mơi, laih kah pô lu mơnuih thâo mơkăn kơ tơlơi yet lĕ anai. Jrai New Free. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.